Begini cara proses sauna burung yang saya lakukan setiap hari untuk burung murai batu. Pertama-tama lepaskan semua cepuk makanan dan makanan yang ada di dalam kandang. Lalu bersihkan kandang dari kotoran. Sebelum proses sauna dilakukan, pastikan burung sudah kita kasih jangkrik sebanyak 5 ekor. Setelah semua selesai, penjemuran baru dilakukan. Sauna yang bagus dilakukan pada jam 11 lebih. Dan untuk memaksimalkan performa yang bagus, sauna sebaiknya hanya memakan waktu kurang lebih 15-30 menit saja. Setelah sauna dilakukan, sebaiknya angkat burung dan buka kerodong secara perlahan dan full ablak sampai 30 menit untuk diangin-anginkan.